шілде. Туған галактикамыз құс жолының жарқын өзегін бақылауға қолайлы мезгіл. Ол шілдеде әбден қараңғы түсімен оңтүстіктегі әлсіз диагональ жарық жолағы түрінде көрінеді. Құс жолы өзегі күңгірт тозаң бұлттар арасындағы жыбырлаған жұлдыздарға толы. Оның әлсіз шұғыласын қалауыттары түспейтін алыс жерлерден өз көзіңізбен көре аласыз. Сөйтіп мүмкіндік болса, түнгі аспандағы ең керемет көріністің бірін тамашалағанға не жетсін.